Cuando la mordaza del carro exprimidor no funcione, debemos cambiar el resorte. Para esto, tomaremos un hombre solo y cogeremos el tornillo. Luego, con la llave fija, vamos a desatornillarlo por completo. Retiramos el hombre solo, y sacamos solo esa parte del tornillo. Ahora, con cuidado, abriremos un poco, para poder retirar el resorte. Ahora, abriremos nuevamente e introduciremos el nuevo resorte, ajustamos y luego, esa parte del resorte que queda hacia arriba, debe ir siempre por debajo del tornillo. Ahora, ajustamos el tornillo, con su tuerca, de la misma manera que lo desatornillamos con ayuda del hombre solo y la llave. Y listo, ya funciona de nuevo.